Pesalome ya 85. Pholoso e atametse. Pesalome ya borrakora e kwaletsweng mo Pedisi. Morena, o utlwetse lefatshe la gago botlhoko. Wa fetola tatlhego ya Jakobe. O itshwaretse molato wa morafe wa gago. Wa bipa maleu otlhe a bona. Sela! O tlositse kgakalo yotlhe ya gago. Wa boa mo bogaleng jwa gago jo botukang. Re tlhabolole Modimo wa pholoso ya rona. O khutlise kgakalo ya gago mo go rona. A o tla re galefela ka bosakhutleng? A bogale jwa gago o tla botsweletsa pele go ya tshikatshikeng? A ga o kitla o re phidisa gape gore batho ba gago ba go itumelele? Re bontshe bopelotlhomogi jwa gago, Morena. O re neye pholoso ya gago. Ke rata go utlwa se Morena Modimo o tla se buang, gonne batho ba ona, e bong baratiwa ba ona, ruri o tla bua nabo tsa kagiso. Fela a ba se boele gape kwa bosilong. Kana pholoso ya ona e gaufi le ba ba o boifang, gore kgalalelo e age mo lefatsheng la rona. Bopelontle le boammaaruri di a kgatlhana. Tshiamo le kagiso di a atlana. Boammaaruri bo tlhoga mo lefatsheng. Tshiamo e lebile kwa tlase e le kwa legodimong. Le gona Morena o tla naya se se molemo. Lefatshe la rona le tla ntsha leungo la lone. Tshiamo e mo eteletse pele, e tlhokometse tsela ya dikgato tsa gagwe.